Pitches on the wall Tell me No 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 No, sono dentro Papà, sono entrata Amore, dimmi come andata Benissimo Cosa hai fatto? Ho cantato, ho fatto Cioè C'ho la maglia che ho scritto il mio nome Ora attacco tutte le foto, attacco tutte le cose No, vabbè Follia Ma andati La foto su maglia che la devo mandare a tutti Sì No, assurdo proprio Sento morire Sento morire Sento morire Sento morire Sento morire